Mohi ye motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. O amohelehile hape he sabateng sena se seng hape se molemo se monate sa Morena Modimo. Mme ke re o fihlile sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Phuthuloha he, o name lehoto hobane re o tshwaretse ditaba tse monate tsa Morena Modimo tse tlang ka molomo wa ntate Kwantla le Molefi. Ke enwa moholo wa rona ya tlo re robela bohobe ba letsatsi lena. Ntate Molefi a go ba hlabe ka madume. Kgotsong ba bui ba kgabane. Amen, amen. Ha sa tshilo jwalo, a sa re hlabile ka madume, e re ke tswele pele he mmohi ke o amohele ke re ha e le nako ena o hopolehe hore re otla ka mahlakore a mabedi. Re otla ka Facebook ka mona, re otla ka YouTube ka mona, ke Choose My Kgethela. Mme ke hopotse hape ka nako ena hore mmohi o ko nke motsotsonyana kapa e mmedi jwale hona marangrang mono o meme metswalle ya hao, o meme basebetsi mmoho le wena, bana beno, brothers at church le bohle kaofela re tlo kopanang tsatsing lena ho Morena Modimo ba tle ske ba fetwa. Ya ntseng a o tsamaisetsa letsatsing lena ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo wa Letete. Mohi e motle e re he ke o hopotse hape hore ha eba o na le dikopo tsa thapelo kapa o na le ditlatsetso kapa dipotso thutong ena re tlo batla re ba le yona letsatsing lena ka ntate Molefi, o tlo hopolehe hore hona le boteng leo leng ho lona mo le YouTube kapa le Facebook, o tlo so di type he ntho tsa rona di tsebe ho kganya, re tsebe ho warabela boleleng ba beke. Sehloho seo re se fuweng tsatsing lena ke ntate Molefi, seo Morena Modimo a mo nyenyeleditseng sona se re fela fadimehang ke hona, fadimehang ke hona. Mme o sontso o se utlwa he hore se tshwere dintho tse ngata tse manoni mono mo se teng. Morena Modimo o tla re phuthulela sona ka molomo wa mogolo wa rona. Ha e le ka nako ena he e re ke tle ke o meme he mmohi e motle, re inamise dihlooho thapelong ha re qala mosebetsi, ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moleko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ka pele ho wena hape ntate hoseng mona re itebohela ka hore bontsho o file bophelo bo botle, bophelo bo monate, o ntso re file nako ena ya hore beke le beke re tle re tlo kgumama ka pele ho bonamela wa maoto wa hao, o ithuta ka wena. Ke enwa mogolo wa rona eo ntate ya matla ohle, wena o mo kgethileng ho buwe molemo ha o bekeng ena, kena ka hare ho pele ya hae, ka hare ho pele ya hae, mmele wa hae, tsohle tseo a tlang ho di bua e tle ebe tse tswang ho wena fela, ke di tla o phahamisa. Le rona re inehela ho wena ntate ka nako ena, re re o lokise mobu wa dipelo tsa rona, mobu wa dikelello tsa rona le mmele ya rona, hore e be mobu o loketseng kapa o emetseng ho fumana peo ena yona ka ijana ka moholo wa rona. Tsohle di etse tse tlokiswe ke lebitso la hao hoseng hona, hoba re kopa re tshepile lebitso le matla ka Morena le Moleko wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha ke se ke tshilo jwalo he ntate Molefi, e re ke tle ke o nehe o tlo mathele tsona ka moo Morena Modimo a o fileng ka teng. Amen. Amen. Mohi ya kgabane wa Sesotho Sermons and Programs. Dumela ko dumedise ka lebaka la lebitso le letle, lebitso la Morena le Moloki wa rona e leng Jesu Kriste, phuthego ya bana ba Modimo e be e re amen. Letsatsing la kajeno, sabateng sena se setle, sabateng se halalelang sa Morena, re rona re shebisana ditaba tse thahasellisang haholo ruri, haholo ha re sheba dinako tseo re phelang ho tsona. Sehloho sa rona sa ditaba se re fadimehang ke hona. Mme mohi ya kgabane, ke tla rata hore pele re qala re tle re bale bukeng ya Mateu
kgaolo ya 24, temana ya 42. Kgaolo ke ya 24 ya buka ya Mateu, temana ke 42. Matthew chapter 24 verse 42. Yona ha e fumanehile e re lebelang hle, hobane ha le tsebe nako eo morena wa lona a tla ka yona. Moya kgabane ke rata hore ke supe hore re phela lefatsheng leo re sa tsebeng na hantle motsotso o latelang ho tla etsahala eng. Letsatsi le letsatsi re fumana dihloho di-radiong, re fumana dihloho di-televisioneng, re fumana dihloho di-social media mona, di-Facebook le tse tshwanang le tsona. Re fumana fela ho tletse taba ya ho se tsebe na bophelo bo re tshwaretseng motsotsong o latelang. Ho tletse dintho tse ngata, matamba fela. Re bona fela hore phetoho e etsahala ka tsela e potlakileng. Mebuso e meng ya phahama, mebuso e meng ya wela, e meng hantle, e meng hampe. Re bona meruo ya dinaha e tjhentjha nako le nako. Dikoduwa di a otla di sa rerisa, mme ditjhaba di ntse di tloha di baleha di ya hole le lentswe la Modimo. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Ketsahalong ena eo o bonang sefefo se makatsang sa diketsahalo, potso ya hlaha ya hore na ehlile re lebetse na ka nnete re ba lebetseng na re fadimehile na. Ke mona moo Morena Jesu a behang mantswe ana ho barutuwa ba hae, mme ke ona mantswe ao kajeno re a nkang. A reng fadimehang hle, kapa lebelang hle, hobane ha le tsebe nako eo morena wa lona a tlang ho tla ka yona. Thero ena ke enngwe ya dithero tseo tla fumana hore ha ke batle nako e telele e fete ke sa ka bua ka yona kapo ka e rera. Lebaka le leholo e lobane le molaetsa o lokelang o nno phetwe ho latela dinako tseo re phelang ho tsona. Taba ena ya hore fadimehang ke hona ha se taba ya tlhahiso fela ha o sohle o e mamela, empa ke taelo e bileng o bona o ipapisitse le hore nako ha e sa le. Lefatshe ke lena le a fetoha, re bona matshwao a dinako a bonahala, mme re a elellwa hore ho tla hwa Jesu Kreste ho haufinyane ho feta pele. Mme taba kapa yona potso ha se potso kapa taba ya hore na hantle o tla kgutla na, empa potso ke hore na o kgutla neng. Mme jwalo ka ha e le hore ha re tsebe nako ya hae ya ho kgutla, re lokela hore re be hlokolosi, re dule semoya sa rona e le se tonneng mahlo, se tonneng leihlo, mme re dule re kene ka hare ho ditaba tsena, ebe jwale re dula re le malala a laotswe.
ntlha ya pele re tla e sheba ke boemo ba lefatshe lena leo re leng ho lona. Jwale re sheba matshwaho a hore jwale Jesu o se a le haufi. Ka boyena ba hae kgaolong eo re seng re badile, ha o hlile o e bala o tloha qalong kwana o theoha ka yona, o thathamisitse matshwao a tla etella pele ho kgutla wa hae. Mme matshwao ana ke ana a etsahala ka pele ho mahlo a rona letsatsi le letsatsi. Mme ka ba phoso e kgolo hore re phele jwalo ka ekare matshwao ana ha ayo. Lebitso la Morena Jesu ha le bona. Tlo le nna, tsamaya le nna, phalla le nna, ha re sheba re shebisana matshwao ana ao re buang ka ona motsotsong wa ha jwale. Mohlomong le ka ona a phethahala ka tshobotsi ya mofuta ofeng. Temana ya 24:6 ya Mateu e bua ka dintwa le mehuo ya dintwa ke letshwao la pele. Lefatshe la rona re bona le hlile le otlwa mangwele ana ka hamore e kgolo ya dintwa. Ditjhaba di a lwantshana, tse ding re a utlwa hore ekare di tla lwantshana. Jwale ke dilemo naha ya Russia le ya Ukraine di ntse di otlana ka matla a tshabehang. Mane Middle East mane re bona ho ntse ho lwanwa ka tsela e matla. Naha tseno tsa bo Israel mono re bona dintwa tse tshabehang. Morao tjena le Afrika mona re a tseba lengwana tsa ho feta ho ile ba le marabele ka bo Mozambique ka mona, wa lokela ho romelwe masole a dinaha tse fapakaneng tsa tikoloho ena ya SADC hore di thibe maemo ana. Ha ke ntse ke bua tjena marabele a otla naheng ya Congo kwa. Mme o bona o sontso ho ba le ho korotla ho ba le mehuo ya dintwa. Pelaelo e le hore e ska ba naha ya Rwanda e tshehetsa marabele ana ho hlokisa naha ya Congo botsitso. Jwale hara dinaha tse rometseng masole mono re a elellwa hore Afrika Borwa e la etsa jwalo, mme kare masole a yona a seng makae a sa hlile a shwile. Jwale taba ena e etsa hore ba hetle kamano ka Rwanda hore wena o bona lo phehla marwele, o bona le motshehetsi wa dintho tse fosahetseng. Jwale masole a rona a shwa ke wena. O tshehetsa ditaba tse kgohlahetseng. Lebitso la Morena Jesu ha le bona. Ho boetse ntlha ya bobedi, lefatshe lena le re leng ho lona, ho latela Luka kgaolo ya 21:11, re bona mafu a akaretsang diwa a mangateng a bile a sa fole jwalo ka bo HIV and AIDS. Le leng la matshwao ka dilemo tsa bo 2020 re la ra bona bo COVID-19 le ilang la kupetsa fatshe lena kaofela wa ema hwa re tsi. Ha ke bua tjena mafu a kareng a amanang le dipelo, mafu a kareng bo di-cancer a otla ka matla, a gagata ka matla, a ntsa duba bana ba batho. Ba bang maphelo a bile a fela. Lebitso la Morena Jesu ha le bona. Ha re ntse re bua tjena ho ntso ho hlaha dikokwanahloko tse ntjha tse ntseng di duba batho tse sa tsebisahaleng. Mme taba ena e ntse bontsha fela hore lefatshe lena le llela phomolo. Letshwao la boraro
ke la dikoduwa tse hlahang tlhahong kwana, tshisinyeho tsa mafatshe, difefo tse makatsang tsa ho petsoa ka hara mawatle, ebe taba ena e fetoha maqhubu a kotsi haholo a kgamang ditjhaba, dintho tse bitswang di-tsunami. Re bona ho tjha dinaha di tuka malakabe, bo Amerika kwana ho tjhele metse. Dibakeng tseno tsa bo Los Angeles mono, dibakeng tseno tsa bo Hollywood mono, dibakeng tsa bo California, ho tjhele metse. Batho ha bana mahae ha re bua tjena, ba bang ha ba sa phela. Taba e tsena re bona di etsahala ka sekgahla se tshabehang. Di etsahala ka boholo boo ha o sheba o le ngwana motho o bona hore ka nnete sena se etsahala at biblical proportions. Le ha o ka ba watwe tsena di etsahala ho fihlela sekepeleng sa Bebele. Mona mo motho o emeng fela ka bona fela lefatshe lena le ya ho hopotsa hore hantle jwale tlholeho e llela hore Morena Jesu a tlo pholosa ba hae. Letshwao la bone, it's lawlessness and moral decay. Matthew chapter 24 temana ya 12 ya re bolella hore ka hohle mona ditjhabeng mona re bona jwale ho sena molao, batho ba sa hlomphe molao kapa ntho e bitswang the rule of law. Mme re bona batho maitshwaro wa bona a ntse a hlepha ho ya ho ile. Ka hohle ke ditlolo tsa molao fela. Hara tse ding re bona kgalalelo ya lenyalo e ntse e ba se tshehisa fela. Re bona ntho e bitswang nnete e se tsamaisa hore ya fetoha, ka ba kenyeletsa boiqapelo ba batho ya ba bo fetolwa nnete. Taba ena e be e etsa hore boitshwaro ba bana ba batho e be bo hlaloswa botjha. Ka hohle ho tletse bobodu mebisong mona, ho tletse thetso, mme dintho di a fetolwa, di be bophelo bo phelwa ka tsela e makatsang, bo ba perverted. Mme ntho ena e be e etswa hore e be ntho e tlwaelehileng, e be karolo ya bophelo. Haebane monna o tla nyala monna e mong, ebe mosadi o nyala mosadi e mong, mohlomong ebe batho ba nyalana le diphoofolo, kapa utlwa motho ho thwe o inyetse e se le yena mosadi wa hae. Dintho tsena ke dintho tse ntseng di sotha bophelo, ke dintho tse ntse di re isa dinthong tse makatsang. Maybe lefatshe le keteka ditaba tsena, le ntse le tsamaella hole le ho loka kwa Modimo. Lebitso la Morena Jesu ha le bonwe. Letshwao la ho qetela le matla leo re le bonang, le hlokang hore re be hlokolosi ka lona haholo, hobane ke letshwao la ho qetela le tla re mohla le phethehang, le sentse le etsahala hona jwale, empa mohlang le phethehang bofelo bo tla. Ke letshwao le re le fumanang bukeng ya Mateu kgaolo ke ya 24 temana ya 14. Letshwao le bontshang hore efangeli ena ya ho loka e tla tlala lefatshe lohle. Lena ke letshwao la ho qetela. Re bona ka jeno hore ntho e bitswang technology e entse go be bonolo hore jwale efangeli ena ya Morena e tlale lefatshe kaofela.
boefangedi bo etsahalang ka lerangrang bo matla haholo. Re bona bosebeletsi ba social media. Hona jwale ke bua le wena ka leqephe la Facebook, ke bua le wena ka kanale ya YouTube. Bona ke bosebeletsi bo netefatsang hore le ha re robetse batho ba emeng ka mora Sesotho Sermons and Programs, le ha ba robetse ba kgaleile, ebe efangeli yona e ntse e tsamaya. Re bona dintho tse bitswang di-mobile apps di sebetsa ka thata ho sutumetsa lentswe la Modimo, ho sutumetsa efangeli ya Jesu Kriste ho fihla dibakeng tseo di neng di keke tsa fihlela. Dibakeng tse tletseng dikotloqobello kgahlanong le tumelo, re bona dintho tse bitswang di-underground churches, dikereke tsa lekunutu tsa bokreste, jwale di sebetsa ka matla, ba bangata ba inehela ho Jesu Kriste. Mme ka nnete tsena di re ho rona ehlile kotulo jwale e kgolo, kotulo e butsuwe, masimo a butswitswe. Lebitso la Morena Jesu ha le bo. Efangeli ena e otla ka matla a maholo, e tsamaya ka lephallo le tshabehang, leo leihlo la ngwana motho le ka nnang la ske la bona hantle. Ya re ha o le tjena, ya ba ehlile Morena Jesu wa tla hona jwale, re ntse re nahana hore re sana le nako, re ntse re nahana hore ba bangata ba so mo tsebe, ko hona ba tla mo tseba. Khantinyane efangeli ena e ntse e matha ka dipuo ka mefuta, e matha ka Sesotho, e matha ka Se-China, e matha ka Sekgowa, e matha ka Se-India, e matha ka dipuo tsa mefuta-futa. Bitso la Morena Jesu ha le bo. Fadimehang ke ho. Taba ena hore re fadimehe ke ona e se hlele polelo e seng e potlakile, polelo e seng e re ha ho sana nako, polelo e reng neng kapa neng ho ka etsahala. E bolelang taba ena ya hore fadimehang ke ho. Ha se taba fela ya batho ba dutseng ba sa etse letho, empa ke hore ha re ntse re emetse, re be ntse re sebetsa, ha ntse re emetse ho kgutla ha Morena Jesu, re be ntse re sebetsa ka matla. Mme ka hona ho fadimeha ho bolela hore re bule mahlo a rona a semoya, re a pone ho fihla pele, e le hore re seke ra fumana rotsela, re seke ra fumana re robetse, re robatswa ke menate ya lefatshe lena. Taba ena e bolela hore re phela ka kgalaleho, hobane Morena Jesu wa tla, mme o tla jwalo ka monyadi ya senang letheba le ha le le lenyane fela. Taba tsena re di fumana ho buka ya Baefese kgaolo ya 5 temana ya 27. Re ke re phetle Baefese kgaolo ke ya 5. Buka ya Baefese kgaolo ke ya 5 temana ke ya 27. Ke batla hore ke re qale temaneng ya 25. E re lona banna ratang basadi ba lona jwalo ka Kriste le yena a ratile kereke, mme a iteletse lefu ka baka la yona, hore a tle a e halaletse ha se a intlafaditse ka hlatsuo ya metsi ka lentswe la hae. Temana ya 27 moo kgubu ya rona e leng hona teng e re a tle a ikemisetse yona pela hae e le kereke e kganyang, e senang letheba le letsika, le hae le letho le jwalo ka tseo, empe ebe e halalelang, e senang sekoti. Modimo
Jesu Kriste wa tla mme temana ena e re o sebetsana le kereke ya hae ho etsa monyadiwa ya senang letheba e ka sitana le hae sele ho swebana fe lebitso la morena Jesu ha le bo karolo ya boraro ya hore re fadimehe ke ya hore re be batho ba rapelang. Thapelo ha se taba e thata. Thapelo ke puisano pakeng tsa mmopi wa motho le motho e le sebopua sa hae. Mateu kgaolo ya 26 temana ke ya 41. Matthew chapter 26 verse 41. Ha e fumanehile yona e baleha tjena. E re fadimehang le rapele hore le se kene molekong hobane moya o mafolofolo empa nama yona ya fokola. Mantswe ana morena Jesu na bua serapeng mane sa Gethsemane a bolella barutuwa ba hae a re salang mona le fadimehe mme le rapele le skebe la kena molekong. Mantswe ana kajeno a re tobile re le ba phelang mehleng ena hore morena Jesu ha le ka sehala le disisong tjena a sebeletsa ba hae hore ba tle ba hlole lefatshe le bona ka tsela e tshwanang ba lebele mme ba rapele ba ske ba kena molekong. Lebitso la morena Jesu ha le bo. Karolo e latelang ena ya ho fadimeha ke a hore motho a dule a na le motheo o hlakileng o matla lentsweng la Modimo. Lentswe lena le o kentseng ke lebala ke o balla lona moya kgabane ke tshupanqa ke motataisi ke motataiso ya bana ba batho dinakong tsena tse lefifi. Bala Bibele ya hao, bala Bibele ya hao, bala Bibele ya hao, phetha lentswe, phetha mantswe, phetha maqephe a halalelang. Itshwareletse, tshwarisisa hobane re phela nakong tse lefifi. Lentswe lena le ngodilweng ke lona lentswe le pakang, lentswe le phelang e leng Jesu Kriste, yena eo e leng lesedi la bana ba batho nakong tsena tse tletseng lefifi. Tsitsa e ba le motheo o hlakileng lentsweng la Modimo. Ha o sena yona Bibele e reke mme o qale o e bale, o reke e nepaetseng, o ne o reke e batlang le kgatiso e ntseng e tshwere molaetsa wa pele. Nna ke bala le ho tshepa KJV, King James Version. Haeba o na le tsona di le ngata a ko fe e mong ya senang yona hore re dule letsatsi le letsatsi re bala lentswe la ntate Modimo. Lebitso la morena Jesu ha le bo. Karolo e nngwe ya ho fadimeha ke ya hore jwale re kene ka hare ho serapa, ka hare ho tshimo ya morara ya morena wa tsohle. Jwale re sebetsa, re sebeletsa,
re bolela lentswe, re fana ka lerato, mme re fetohe lesedi lefifing la lefatshe lena. E nngwe e etsang hore re le Bakreste sebe se re otle, se re qete, hobane e mong le mong o na le sebe se mo tshwenyang, se mo dubang, se mo sitisang hore a bone lehodimo, a bone Morena Jesu. Ke taba ya ho dula re sa sebetse. Ha ne ka ra sebetsa, ra sebeletsa Morena. Ya ba yona ntho e re phatahanyang letsatsi le letsatsi. Re ne re sena ho ba le nako ya bo rona, re ne re sena ho ba le nako ya ho shebana le ditakatso tsa rona, ditakatso tse tletseng mesebetsi ya nama. Re ne re tla sebeletsa, re ne re tla bolela evangeli, re ne re tla fetisa lerato ka hore re thuse mafumanehi, re thuse ba hlophehileng, re thuse ba imetsweng. Ka tsela ena ebe re ba lesedi la lefatshe. Fadimehang ke hona, fadimehang ke hona, fadimehang ke hona. Mme taba ena jwale ke batla re e tlise lapeng, re e tlise moo e kgonang hore motho a e sebetse. Ntlha ya pele e tla o thusa hore jwale o fadimehe e le hona ke hore dula o hlahloba bophelo ba hao letsatsi le letsatsi. Iputsisise hore na ke malala a laotswe bakeng la ho kgutla kwa Jesu Kreste kajeno na. Ako sebetse le Modimo ka dintlha tse fapakaneng ho shebisana hore na ka nnete o ntso le tseleng ya hae na. Molefi na o ntso le tseleng ya Modimo o halalelang na. Jwale re nke nako ho ipolela dibe, re kopa tshwarelo, re bile re kopa pako, re kope kgalalelo, mme re dule ka mehla le matsatsi re le ka pela sefahleho sa Ntate Modimo, re se batla hore a nna re tshwahe, a re bontshe hore mona wa khibela jwale ngwanaka. Ha re tsitseng lentsweng la hae. Ntlha ya boraro, ha re duleng ka maikutlo a shebaneng le taba tsa bosafeleng. Ha re se ra iphumana re fasehile hara dintho tsa lefatshe lena tse re sitisang, tse re imelang, difefo tse re tsukutlang, ha re se ra shebang ho tsona. Re hopole hore lefatshe lena ha se lehae la rona. Re baeti ba mpang ba feta, ba le ba naheng e nngwe naheng e ntle. Ntlha ya bone, bolela ha re boleleng evangeli ena, mme re bolele ka sebete. Share the gospel boldly. Metaba ena ya hore re bolele ka sebete ha e bolele hore re tlale ho itokafatsa, ha e bolele hore re tlale boikgohomoso, ho ekare re dumela hore rona re se re le ba seng ba le lehodimong. Ba bang ba Bakreste o tla bona o mo sheba motho enwa, o bona hore o sa setswe setsha lehodimong kwana, o sa tshwere lisi e saenetsweng ke Modimo ona o halalelang. Jwale o sa kgutlile mpa tlo thusa rona fela hore le rona re fumane ditsha lehodimong. Ha e sebetse jwang. Kaofela wa rona, hore na o moruti, hore na o mobishopo, hore na o mopapa, hore na o wa lelapa, hore na o motswalle, hore na o moholo wa kereke, hore na o motikoni wa kereke kapa motikoni hadi, kaofela wa rona
hore na o morena, hore na o mofo, hore na o morui, hore na o mofutsana, kaofela wa rona re ntse re le lephallong lena la ho batla sefahleho sa Modimo, lephallong la ho batla ho kena mohaung wa hae, lephallong la ho batla ho fihla lehodimong la hae ka letsatsi le leng. Re lokela re bolele efangedi ena, re bolele ka sebete, re bolele ka matla, mme re se re pholosa dinako. Nako e dumela, nako e sa dumele. Mme re bele re tiise hore re fadimehe re le thapelong, hobane mokreste ya sa rapeleng ha ana matla. Ha re rapelleng matla, re rapelleng bohlale, mme re rapelleng le pholoho ya meya. Ha ke fera ditaba tsena, ke rata hore ke re ho wena moya kgabane, na o phela fadimeho na? Na o fadimehile na? Nako e aya, manaka a ile, matshwaho a hlakile a hore Jesu wa tla haufinyana. Potso e teng ke hore na mohlang a kgutlang, na re tla be re le malala-a-laotswe na? O sa buile mano Mateu chapter 24 temana 44. A re ka hona lebelang ke ho. Lebelang ke ho. Ebang malala-a-laotswe. Ka Senyesemane re, therefore be ye also ready, for in such an hour as ye think not the Son of Man cometh. Hore ha e se ka ba nako ena e kang le nahana hore Morena Jesu ha kgutla. Re ke re bale ka Sesotho 24:44. E re le lona itukiseng ke hona, hobane moramotho o tla tla ka nako eo le sa e hopolang. Se ka la phelang e ka re hatle, hobane o tla tla nakong eo le sa nahanang. Temana e nngwe re o tla tla jwalo ka leshodu la bosiu. Ana o fadimehile na? Ana o malala-a-laotswe na? Ana o itukisitse na? Ha ene ba trompeta e ne ka yalla ka jeno, na o no tla kopana le Morena Maruna, kapo o no tla salana? Ena ke yona nako, ona ke ona motsotso wa hore re tsohe borokong, re tsohe sephumeng sa boroko. Ena ke nako ya hore re lahlele hole ditshitiso tse teng tseleng. Ena ke nako ya ho fadimeha. Ena ke nako ya ho rapela. Ena ke nako ya ho etsa mosebetsi wa mookamedi ya phahameng. Morena wa tla, ka hona fadimehang ke ho. A re etse thapelo mohi ya kgabane. Ntate ya halalelang, ya leng hae lehodimong, Modimo o halalelang, Modimo o phelang, Modimo o tswang ho bo sa feleng, o lebang ho bo sa feleng. Modimo o entseng dintho tsohle tse bonwang le tse sa bonweng. Modimo eo leng ntate wa morena wa rona e leng Jesu Kriste.
ntate a halalelang re a leboha ka melaetsa e kareng ena. Melaetsa e re phapamisang sephumeng sa boroko ba lefatshe lena. Melaetsa e ntjhafatsang maikutlong a rona a hore ruri ya mmaruri Jesu wa tla. Mme re lokela re phele bophelo bona re le ba fadimehileng, re le batho ba malala a laotswe. Re thuse o re fe matla, o re fe bohlale ba hore tsena tsohle di tle di phethehe maphelong a rona. E ba le rona Modimo wa rona, tswela pele o re fe sabata sena e le sabata se hlonolofetseng, sabata se setle se tlisang mahlonolo a hao ka lebaka la lebitso le letle, lebitso la Morena le Mmoleki wa rona le Jesu Kriste. Amen. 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 Thuto e matla ka nnete, thuto e matla ruri. E reng fela fadimehang ke hona. Fadimehang ke hona. Mme re a leboha ntate Molefi ka thuto e matla enono ebileng e hlile re bontshitse matshwao a re sentse re a bona a ntse a phetheha gore ya ho sena motho a ka reng ha bone a ntse a etsahala one by one ho fihlela le lona letshwao le la ho qetela la hore fankgedi ena e tla haswa lefatshe kaofela, and then the end shall come. Amen. Re a leboha moholo wa rona, e se ka Morena Modimo a ka dula ntse a o hlonolofatsa le bosebeletsi ba hao. Hallelujah. Ka nako ena mohi e motle re ke tle ke lebohe wena ya iphileng nako ya ho ba le rona tsatsing lena sabateng sena se molemo. Re tshepa hore o fela o hlonolofetse ke thuto ena eo re bileng le yona letsatsi lena. E se ka Morena Modimo a ka o thusa ha o ntso o bala o ithuta ka ditaba tsena, mme o ntso o aeha o ntso o atamela ho Jesu Kriste letsatsi le letsatsi ke dithuto tsena tsa ntate Molefi. O se a re kwaletse ka thapelo, ka hoo re se re fihlile pheletsong ya thuto ya rona le tshebeletso ya rona letsatsi lena. Ko re fela ke hopole ho leboha ba ntseng ba eme ka mora rona ka mona, bona bana ba bolapa lena la rona le ntseng le re tsheheditse bo ausi ntwetse mona. Empa re ke lebohe basebetsi mmoho le nna ba semolao e le ntate Seiso Mokwiti e le ntate Moribele Thapa le kgaitsedi ya rona mme Mmamojela Selebalo, ba kwena ba tlokwa le ba tlong ba batle. Ke a le leboha ka nnete ka tshehetso e ntseng le na le yona ya reng ho lona ho fihlela nako e tlang ha re teana ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang. Ke wa lona wa ka mehla, ke Thapelo la Letete, ke Letete la Mohale, ke Mohale wa Mokgatjhane wa Pete wa ho jowa ke Madimo. A reng ho fihlela re tla teana nako e tlang ha ebe e tshweu kgotso. Amen.